i s-qqaren Maksan, ad nruḥ ad nsel i Dagi Silya telsa-d agus, tmeslayeḍ-aɣ-d fell-as. Ad tili ladɣa i lxaṭer n yelli-k Silya, i xaṭer tid akk ismawen-nsent Silya, i lmend-nwen i merra, Maksan, Silya telsa-d agus. Afus, afus, Silya telsa-d agus, afus, afus, Silya telsa-d agus, tessufer lkas-is ayen i tt-iḥemmel drus. Afus, afus, Silya telsa-d agus, afus, afus, Silya telsa-d agus, iḥar wergaz-is i tt-iḥemmel drus. Ur terwa ḥemmal, ur tt-neɛya s umuqel, nezha deg urar, acḍaḥ n Silya d atrar. Ur terwa ḥemmal, ur tt-neɛya s umuqel, nezha deg urar, acḍaḥ n Silya d atrar. Asemmiḍ n furar, ḥman ttut s uqeṣṣar, yyaw ay arrac, ad nurar lfeqna tefra. Afus, afus, Silya telsa-d agus, afus, afus, Silya telsa-d agus, iḥar urgaz-is ayen i tt-iḥemmel drus. Adrar ɛlayen, tawaɣit i d aɣ-yuɣen, atmaten d atmaten, aɛebbuḍ ifreq-iten. Adrar ɛlayen, tawaɣit i d aɣ-yuɣen, atmaten d atmaten, aɛebbuḍ ifreq-iten. Yella wi yefraten, teẓda tegmat gar-asen, nuɣal msefhamen, d tameɣra s iḍebbalen. Afus, afus, Silya telsa-d agus, afus, afus, Silya telsa-d agus, tebṣeḍ abernus, ul-iw fell-as yedduqqus. Telha tmeɣra s ucewwiq n Silya, ilmeẓyen merra wehmen di ṣṣifa tesɛa. Telha tmeɣra s ucewwiq n Silya, ilmeẓyen merra wehmen di ṣṣifa tesɛa. Arrac stufan, siwent ad ttɛassan, nezha am llufan, akken ar d aɣ-gerrzen wussan. Afus, afus, Silya telsa-d agus, afus, afus, Silya telsa-d agus, iḥar urgaz-is ayen i tt-iḥemmel drus. Teswa lqahwa, iḍ-agi ur neggan ara, ma tella zzedwa, nekni d adalen merra. Teswa lqahwa, iḍ-agi ur neggan ara, ma tella zzedwa, nekni d adalen merra. Heggi-d tabalizt, ad nerwel di tmurt-a, ad nruḥ lɣerba, yezhu din i yella. Afus, afus, Silya telsa-d agus, afus, afus, Silya telsa-d agus, iḥar urgaz-is ayen i tt-iḥemmel drus. Afus, afus, Silya telsa-d agus, afus, afus, Silya telsa-d agus, iḥar urgaz-is ayen i tt-iḥemmel drus. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i Maksan, tizlit-a icebḥen s waṭas. Tecbeḥ aṭas, tesɛa lmusiqa, ladɣa di ccḍeḥ deg unebdu. Ça fait plaisir. Alors, les arrangements, ixdem-iten Yidir Muḥya. Sina tanemmirt, dɣa, akked Ferḥat et tout ça, là, c'est des collègues. Eh ben, nsellem fell-asen, akken ad sen-nini. Ad nebdu dagi, dɣa, nuɣal ɣur-sen, nernu tayeḍ. Donc, yella diɣen kra n inebgi, les vidéos n l'internet akken i d-yesɣeḍsen, sin akka ad tt-nfak s lklip n inebgi, aḥric-agi isem-is Sya u sya. Voilà, aḥric-nwen sya u sya, uqbel ad nruḥ ad nḍegger tiṭ ɣer taddart, ad d-ɣer kra les messages am akken qqar-as tiṭ ɣer taddart, anda nettḍeggir tiṭ, yal tikkelt ad d-nissin une petite région, neɣ yiwet n taddart, ɣas ulamma c'est des petits aperçus kan akka, imi mačči en détail, mi yiwwas ad xemmeɣ ɣef taddart-nwen, Calawati. Voilà, Calawati. Ad d-ifk tiṭ ar yiwet n taddart, At Sɛid i s-qqaren, di tɣiwant n Ukeffadu. Twejdeḍ ad tedduḍ yid-neɣ. Donc, a Saɛid, jingle. Aywa. Atni d ubɛid ɣef Buzgan. Saɛid, tiṭ ɣer taddart, le jingle, i wakken ad nesɛeddi tirza-agi ad nexdem s lemɣawla kan ɣer Ukeffadu, tiṭ ɣer taddart. Deg uḥric-nneɣ di lwilaya n Bgayet, di tlisa gar Bgayet akk d Tizi Uzzu. Taɣiwant n Ukeffadu ad tt-naf ladɣa ar tama n Banẓul usamar n temdint n Tizi Uzzu, ar tama diɣen akkin Banẓul akka ar temdint n Bgayet. Taɣiwant Ukeffadu ad tt-naf di teɛli gar 800 alamma d 1700. At Ɛelwan, At Ɛmer, n tudrin nniḍen n tɣiwant-agi n Ukeffadu. Ad nddem ciṭuḥ umezruy kan ɣef tɣiwant-agi n Ukeffadu, ad naf d akkenni Sidi Udris, Udris i yellan yakan d ccix di tesdawit n Bgayet, iruḥ, mbeɛd mi iruḥ yezdeɣ di Tmeẓrit, di Leflay, yuɣal-d ɣer Ukeffadu, ar Imeɣdasen, ladɣa dinna i yella deg Ukeffadu, war taggara yuɣal yemmut ar tama-agi akka d-iqerben ɣer Buzgan, anda yella ladɣa uẓekka-ines akked lemqam-ines ɣer tura. Ukeffadu, ma neddem-d awal-ines, yekka-d si ixef n waḍu, ɛla xaṭer d adray, d tizi, yella waḍu, ɣef annect-agi d-yekka Akeffadu, ixef n waḍu. At Menṣur, ɛla xaṭer yekka-d deg wawal ugellid Liḥamadit n Bgayet, Lmenṣur, i yeqqaren lawan-nni i lɣaci i wakken ad rewlen s adrar, mbeɛd mi d-hejmen fell-asen li Bnu Hilal, ɣef annect-agi i s-qqaren Akeffadu neɣ At Menṣur. Yusef Abǧawi, netta n taddart n At Ɛelwan-agi ladɣa, bla ma nettu le groupe neɣ tarbaɛt Akeffadu, akked iɛnakin d Musa Kerbac, d waṭas icennayen nniḍen i d-yettlalen ad ṭṭfen amkan-agi n ccna. Voilà, teḍfrem-d yid-neɣ ihi tirza-agi nḍegger s lemɣawla kan ɣer Ukeffadu, i wakken ad wen-d-nesken tugniwin-agi Ukeffadu, akked ciṭuḥ les informations fell-asen, azul fell-asen i merra ma ttwalin-aɣ-d lawan-agi. Newweḍ-d ar yiwen uḥric, yella wasmi i truḥeḍ s Akeffadu, Max? Nebda-agi ɛeddaɣ sina. Justement, je voulais dire quelque chose. Ah oui, akked imeddukal-inu, akked Wali, akked Karim Saɛdi. Donc, nruḥ ar Bgayet. Nɛedda sina, justement. Tɛeddam s Ukeffadu, Ukeffadu, justement, on a remarqué quelque chose dinna, taddart-agi, par exemple, aṭas n tuddar dinna, ukelli. Yal apuṭu, rran-as la poubelle tameqqrant. Donc, c'est propre, zeddiget. Ah oui, c'est Annect-agi ad sen-nini tanemmirt-nsen, ncallah. Culture générale, neɣ teqbaylit, neɣ inzan, les proverbes kabyles, tqefzeḍ deg-sen. Ad neɛreḍ. Alors, ad k-d-fkeɣ un proverbe kabyle, ad k-t-id-bduɣ, kečč kemmel-as. Ruḥ. Ad ẓreɣ ma t-id-tafeḍ. Qqaren-as, awal ma wezzil yefra. Ma ɣezzif, Donc, uqbel kan ad d-tesseḍseḍ, inzi-agi neɣ le proverbe-agi qqaren-as awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yawi kra. D tamɣart i iruḥen ar ṭṭbib, tehlik. Ṭṭbib-nni il a examiné tout ça, là. Après, ixdem-as des analyses de sang, yufa tesɛa le diabète. Après, ṭṭbib-nni, voilà, donc, yeggumma ad yaf, yenna-as le diabète, mais c'est un diabète. Après, yufa-d, yenna-as, tamɣart-nni tenna-as, a mmi d sskeṛ teḥjurt neɣ sskeṛ ineɣdan? Alors, ad d-fkeɣ asteqsi nniḍen. Ouais. Anta i d la capitale n Marikan? La capitale des États-Unis, tamanaɣt n Marikan. Washington. Washington. Washington, tagi tufiḍ-tt. Ad d-fkeɣ asteqsi-agi ɣef Sliman Ɛazem. Ouais. Tizlit i yecna a Muḥ a Muḥ. Ouais. Aniwi iseggasen i tt-ixdem? Ad d-fkeɣ les propositions. Début des années 40, début des années 50, début des années 60, début des années 30. War iseggasen n 40. Ah oui. Ula dɣa iruḥ ɣer Fransa, yezger-d ar dagi ar Fransa, ɣer aseggas 1937. Ah oui. Syin akin yexdem tizlit-agi a Muḥ a Muḥ. Iseggasen d 40. Taɣect-agi, tellement elle a duré dans le temps que toujours d tajdit, toujours d tamaynut. Tura mazal d tamaynut. Ad nexdem taɣect-ik, Saɛid, yiwet n taɣect-nni n Lmuna n Zedwa tura, ad teslewlew. Akken xeddmen tmeɣra n tmurt. Voilà. Bɣiɣ kan tiɣratin n teqbaylit, mačči tid n temdint. Voilà. Saɛid, serreḥ-as, da. Tin n teqbaylit ilaq s ufus. Tuḥ kan amwac, daɣen ad ḍsen lɣaci. Fini. Voilà. Voilà, tanemmirt, tanemmirt i Maksan, allez. Tiɣratin sɣur Maksan, gerrzent, tizlit-agi, Muḥ a Muḥ, i d-yessufeɣ Sliman Ɛazem, tazwara iseggasen n 40. Tura i k-d-fkeɣ, teṭṭafareḍ ciṭuḥ ddabex uḍar. Oui. Ini-yi-d melmi i d-tella, alors, anda i d-tella tbuqalt n ddunit 1990, anta tarbaɛt i tt-irebḥen? L'Italie, l'Allemagne. Amek? L'Italie, l'Allemagne. Alors là, tella, cfiɣ. Tma asteqsi-agi meqqar. Ouais. Donc, i d-tefkeḍ, ouais, melmi i d-tella tbuqalt n ddunit 1990. Oui, anda i d, c'est en Italie. Voilà. Anta i tt-irebḥen, c'est l'Allemagne. Acḥal le score? Bon. Oh, tagi xaṭi, xaṭi. Ddem-d tayeḍ. Voilà, ddem tamecṭaḥt tagi, acu ad d-iffɣen tamecṭaḥt-agi. Ah, je vais danser. Alors, donc, ad fkeɣ tiririt. Ouais. La Coupe du Monde 1990, tella di l'Italie, tebda le 8 juin 1990, donc le 8 juin. Ouais. Timlilit n taggara, la finale teffeɣ-d l'Allemagne i l'Argentine, terbeḥ l'Allemagne 1-0. Voilà. Wehmen di ṣṣifa tesɛa, telha ɣef tmeɣra-s ucewwiq n Silya. Ilmeẓyen merra wehmen di ṣṣifa tesɛa, yerra-c s tufan, siwa nettat ttɛassan, nezha am llufan, kner d aɣ-gerrzen wussan. Afus, afus, Silya telsa-d afus, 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 Silya telsa-d afus, iḥar urgaz-is ayen i tt-iḥemmel drus. Maksan, wagi d asteqsi. Eh ben, tceḍḥeḍ, tesɣarteḍ. Voilà, on a tout fait. Tu nous as fait rire. Ouais. Snat n les chansons, snat nniḍen tufiḍ-t-id. Ouais. Ma tura, voilà. Ma tura, mbeɛd mi tceḍḥeḍ keččini, ad nruḥ ad nwali yiwen n ccḍeḥ nniḍen s teqbaylit. D sin warrac i nḥemmel s waṭas n lewhama. Tellili, wayen i s-d-wwiɣ drus, am tneflsi, Lemrikan i tettɣimi, ḥerz illi, ṣṣbeḥ meddit amaki, ḥerz illi, Lemrikan i tettɣimi, ḥerz illi, tettwali iman-is d itri. Yehwa-yi. Rniɣ-as-d ula d apurṭabl iḍ kamel d abibi, mi s-iḥawṣen ad m-teṭṭas fell-a di tṣuni. Rniɣ-as-d ula d apurṭabl ara s-kfu tliziniti, ḥerz illi, ad tazzel ad tfliksi. Yehwa-yas. Alors, Maksan, waqil bɣan i d-ɣer ceḍḥen. Oui. Uqbel kan ad nekfu, ad k-fkeɣ awal n taggara, Maksan, ça nous a fait plaisir. Tanemmirt imi d-truḥeḍ di Lyon ar dagi. Nekfu s leklip-inek, tizlit imi teqqareḍ Tanina, s yis ara nekfu. Donc, on te souhaite bon courage pour les clips-agi i d-iteddun di ɛnakin. Sya ɣer zdat, attan la caméra ɣur-k, ma bɣiḍ ad tselmeḍ ɣef twacult-ik neɣ wid i k-id-yettwalin. Voilà, donc, isuref-nni ad ttuɣ, mais alors, yella yiwen umeddakel-iw i Marseille, Ali Ḥeǧǧab, donc j'ai fait le lycée, le collège avec lui, même l'université, akked Ɛemrun Wali, donc la famille Oubelil, Slimane, Smaïl et tout ça, là, toute la famille Oubelil, bon, ma famille aussi, Zagité, Massini, Cécilia. Bla ma ttuɣ akk, ṣḥab Calawaṭi, Jebla, Tiqubɛin, akk Tamda, akked Leqbayel merra. Voilà. Tanemmirt-ik. En tout cas, bon retour à Lyon. Évidemment. Azekka ad uɣaleɣ, enfin, ouais, c'est ce qui, bien sûr. 11h, 11h, azekka ad ɛeddaɣ axeddim. Azekka. Mais les vacances qrib daɣen, même pas 2 semaines. Afud igerrzen. Fares, fares. Voilà, ddunit fares. Tanemmirt-inek. Tanemmirt. Tanemmirt, justement, imi ad uɣaleɣ qabel. Ad d-ifk Rebbi hna. Ouais. Ad tt-nekfu s tezlit-agi Tanina sɣur Maksan, nekkini ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen d tameqqrant. Hna d lxir, ad tt-nekfu s tezlit-agi-nni. Je vous embrasse. Kem am ukerraz iḥemmlen taferkast, imreɣ di tamumaraz akken ad yečč lɣellas. Ḥemmleɣ-kem nekk d lbaz yeṭṭafaren taninna-s, ameskar. Nekk d argaz tullas.